און פון הושענא רבה גייט מען אריין צום גרויסן פייערדיגע טאג, און דאס איז שמיני עצרת. דער טאג שטייט אין זוהר הקדוש אז דער רבונו של עולם כביכול פארמאכט זיך מיט כלל ישראל, פארשליסט זיך מיט כלל ישראל, דער לשון אין זוהר הקדוש שטייט אז אין דעם טאג זמינין לאשתשעא במלכא, כלל ישראל איז מזומן צום צימער פון מלך לאשתשעא במלכא, לנטלא מיניה ברכאן לכל שתא, נעמען פון אים אין דעם טאג ברכות אויף א גאנץ יאר. דאס איז דער טאג, זמינין לאשתשעא במלכא, לנטלא מיניה נעמען פון אים ברכאן לכל שתא ברכה אויף א גאנץ יאר, און דעמאלטס איז כלל ישראל פארמאכט מיטן מלך, זאגט דער זוהר הקדוש בההוא חדוותא לא משתכחי במלכא אלא ישראל קיינער נישטא נאר די אידן, און זאגט דער זוהר הקדוש ומאן דיתיב עם מלכא ונטיל ליה בלחודוי ער פארמאכט מיטן מלך אליין, איז דעמאלטס כל מה דבעי שאיל ויהיב ליה, וואס ער בעט פונעם מלך געבט מען. דאס איז דעמאלטס דער מצב. דער מצב איז אז אין דעם טאג וואס מען בעט געבט מען. דאס איז דער טאג דער רבוש ע פארמאכט מיט כלל ישראל מען זאל עס נעמען ברכות אויף א גאנץ יאר. אין דעם טאג וואס דו בעטסט געבט מען. שטייט רבי חיים פאלאג'י ער שרייבט מאוד מאוד יזהר תפילת שמיני עצרת לאומרם בכוונה גדולה, זאג מיר פארוואס? זאגט ער אויסער דעם דאס איז די סיום פון ימים נוראים די נהילה, אבער אויסער דעם זאגט ער זאלסט וויסן אז אין די ענין פון כל מה דבעי שאיל ויהיב ליה וואס דו בעטסט געבט מען, איז אין די אלע טעג נישטא אזא טאג, ס'איז דא ראש השנה, דא יום כיפור, דא הושענא רבה, אלסדינג, אבער אבער אין דעם ענין פון כל מה דבעי, אלס וואס דו בעטסט ממלא זיין, דאס איז דער טאג די גרעסטע, וואס דו בעטסט געבט מען. אזוי שטייט אין מדרש, וואס איז כדאי נישט צו מסיח דעת זיין פון דעם מדרש גאנץ שמיני עצרת. דער מדרש זאגט שטייט ביום השמיני עצרת תהיה לכם, חזל דרש'נען לכם לכל צרכיכם. אויף אלע צרכים, זאגט דער מדרש רב אמר, משל למלך שהיה לו יום טוב, האט געהאט עפעס א יום טוב, וואס איז די יום טוב, אדער א יום הולדת, אדער א יום נצחון במלחמה, איך ווייס נישט, ער האט געהאט עפעס א יום טוב, זאגט רב, זאגט רב, באו אריסיו וכיבדו אותו, זענען געקומען די אלע פועלים, זיי האבן מכבד געווען, האבן געברענגט שיינע מתנות, שיינע מתנות, באו בני ביתו וכיבדו אותו, די בני בית געברענגט אויך א שיינע מתנות, זאגט רב, היתה מטרוניתא מרמזת להם, די מלכה איז געשטאנען פון אונטן, די מלכה האט זיי מרמז געווען, עד שהוא נוהג עמכם, איר זעט ער איז יעצט מיט ענק, אזא יום טוב, יעצט תבעו צרכיכם, יעצט בעט זיך אויס אלעס וואס דו דארפסט, יעצט ווען ער איז מיט ענק, עד שהוא נוהג עמכם, ער איז יעצט פארמאכט מיט ענק, ער איז יעצט יום טוב ביי אים, יעצט תבעו צרכיכם. זאגט רב, כך התורה מרמזת לישראל, פונקט ווי די מלכה האט מרמז געווען, אזוי איז די תורה מרמז פאר כלל ישראל, עצרת תהיה לכם לכל צרכיכם, היינט בעט זיך אויס דיינע אלע צרכים, תבעו צרכיכם ביום זה לכם לכל צרכיכם, היינט בעט זיך אויס כל מה דבעי שאלו ויהיב להם. אזוי פלעגן צד, מ'טאר נישט מסיח דעת זיין פון אזא מדרש די גאנצע 24 שעה פון שמיני עצרת, תבעו צרכיכם, אלצדינג קענסט זיך אלץ אויסבעטן, יסוד יוסף ס'א קדמון, ער שרייבט אין פרק ע"ט, א מנהג ישראל אז מען מאכט אויף דעם ארון קודש, מען נעמט ארויס אלע ספרי תורות, פארוואס? ווייל משל למלך שפתח כל גנזי אוצרותיו פאר בנו יחידו, פאר בן יחיד האט אים געעפנט אלע safe ן, אלע כספות, אלע גנזי אוצרותיו, כאפ וואס דו ווילסט, דאס איז דער טאג, כל מה דבעי שאיל ויהיב ליה, דארף וויסן אריינצוכאפן, אויסצונוצן. שטייט פון ייטב לב א שמיני עצרת רגל בפני עצמו, שמיני עצרת איז א רגל וואס יעדער איינער זאל דאגה'ן פאר זיך, דאגה פאר זיך יעצט, בעט זיך אויס פרנסה, א גוט לעבן, יעדער איינער מיט זיינע אישוס, שטייט א תפילת גשם, בעט זיך אויס אויף גשמיות, פרנסה, רבי ר' אהרן טשערנאבלער פון ייטב לב, בעט זיך אויס אויף פרנסה, אויף גשמיות. די גמרא זאגט דאך אז שמיני עצרת הייסט רגל בפני עצמו לענין פזר קשב, פזר קשב איז ראשי תיבות, אבער וואס איז רגל בפני עצמו? זאגט דער דער זאגט רבי רבי שיעלע בעלזער לענין שמיני עצרת רגל בפני עצמו לענין פזר קשב, ס'איז דא אסאך תפילות מפוזרות, פזר, וואס איז נישט נתקבל געווארן, אבער אין דעם טאג פזר קשב די אלע תפילות מפוזרות הערט אויס די אייבישטער, אין דעם טאג הערט ער עס אויס, ממילא צו וויסן אז דאס איז פשוט למה הדבר דומה. טאג פון א יריד, א יום השיק, די עולם קויפט דארט, מען קויפט חפצים פאר פיאסטערס, שפעטער פארקויפט מען עס אין די גאס פאר הונדערטערס, יא מען קויפט פאר פיאסטערס, מען פארקויפט פאר הונדערטערס און פאר דאלארן, אזוי מאכט מען געלט, ווי קוקט דיר אויס איינער שטייט דארט אין יום השיק און רייכערט ציגארעס און טרינקט קאוועס און באטלט די צייט, אזא שוטה, יא? וואס איז דער טאג שבת? דער טאג זאגט די אייבערשטער כל מה דבעי שאיל ויהיב ליה, דער טאג בעט זיך אויס אויף א גאנץ יאר, און אויב עס נישט נוצט נישט אויס די צייט איז, די וועלט זאגט אז ר' מרדכי'לע נדבורנא האט האט דאך געהייסן אלע קינדער זאלן פירן רביסטעוועס, אבער ער האט געזאגט אז א בית מדרש וואס מ'וועט נישט ענדיגן תהילים שמחת תורה זאל מען נישט רופן נדבורנא בית מדרש. מען מוז וויסן אויסנוצן די צייט. און פארשטייט זיך רבותי מען מוז באטאנען דאס איז מיטן דאווענען ווי מען האט גערעדט פריער איז ראוי להתפלל בכוונה גדולה שטייט שארף אויף דעם טאג זאל מען דאווענען בציבור קאצקער רבי האט געזאגט ווייל אין דעם טאג איז מען איז די פרנסה די פרנסה איז וועגן די פרנסה ואיסו אך שמח איז סופי תיבות די שם פון פרנסה ח' ת כ ואיסו אך שמח שם פון פרנסה די זעלבע סופי תיבות פון פותח את ידך איז אויך די סופי תיבות ח' ת כ די שם פון פרנסה. נאר מיט אמונה.